Na vhana vhafumakadzi vhavhili a ni nga eḓeli. Hone muṅwe no mu vhea kha muṅwe muvhundu, muṅwe no mu vhea kha muṅwe muvhundu. Ni tshi eḓela kha muḓini wa musadzi A, ni soko pfha unga ngei kha musadzi B ho dzhena vhaṅwe. Oh. Na dodoma vhusiku na swika no dzima mavhone ya goloi, ni swika na wana vhathu vhoṱhe vho eḓela, na thoma u kwatela uri mulandu ndi mini vha songo ṱavhanyedza u vuwa. Hezwi ni sathu vhea ṱhoho kha musiamelo hangei ha B, na soko pfha uri ha musadzi C ngori na mulovha thongo ya ni vukuluku, ndi uri you just get mad. Litshani nḓilani. Litshani nḓilani, ni khou sokou gidima. Ni tshi swika huṅwe, arali ni khou swika ḽo no tsha, na ri ndi malinganyi yo kanda wafha, a ri kha ri ḓivhi, a nga ḓivha a goloi yo reverse yo ḓisa mugayo hafho next door. But don't ever think uri vhathu vha re polygamic vha at rest with the issues of love. No, they are not.